Ежегодная встреча односельчан Койдешлер Курушево в селе Буюк-Мускомия традиционно начинается в этом месте, в центре села. Здесь установлены плиты с именами уроженцев Буюк-Мускомии, героев войны. Участники встречи односельчан читают здесь молитву в память о тех, кто не вернулся на родину. Затем они отправляются к Азизам, святым местам, где также читается молитва. Bizler oğan Aziz Sufyan dede esabında, soñ daa bir yana taba yuqarı Uryan dede, mında eki dene balaban azizler bar. Evelde, misal bizim milleti çıqarmazdan evel, işte mına bu sekiz-on köy etrafı, o vaqıtler er kes bile edi, çünki başqa köylerde azizler yoqtır. Kimler işte köyüne kele edimi, ya yaqın yerden keçkendemi, İlla azizlere kirip bir duacıq yapıp, soñ işte qanda kerek olsa anda ketediler. До депортации село Буюк-Мускомия было почти полностью крымско-татарским. Сейчас здесь всего 10-20 крымско-татарских семей. Многие переехали в город из-за отсутствия в селе работы. Один из обязательных ритуалов каждой встречи односельчан – это посетить старые дома, дома, в которых родились предки выходцев из этого села. Но, к сожалению, в Буюк-Мускомии старых крымско-татарских домов осталось совсем немного. Встречи односельчан в Буюк-Мускомии проводят с 90-х годов. С каждым годом здесь все меньше стариков, которые родились в этом селе и помнят, каким оно было до депортации. Ana-babalarımız rametli ketediler tütün qırmaya. Bizim üstümizden qapıyı kilitleydiler. Под замком мы росли. Üylelik kelgen vaqtında bir saatniñ içine ötmek pişir, men ötmek pişirgence siz, balalar, oynap keliñ bir parça tışarıda, deydi. Yedi yaşına Özbekistanğa sürgün etken soñ, soñunda, koneçno, bayağı horlandıq. Evimiz qaldımı, no, turmay. Birinci kelgen yılı keldim, tolko fundamenti vardı. A şimdiki, может, i fundamenti yoqtır. Qızlar, где родился отец dep, мне село покажи dep, avına keldim. Сильно изменился, построился. Başta öyle, вот 60 году keldim, öyle degil. Yaman стройка ketken. Anam rametli tütün saçaydı, tütünnen oğraşaydılar olar. A babam mına Sevastopolda mırzavodda işlegen. A sondan sürgün yaptılar, işte ana даже özümizniñ köyden süren, süren ne deyler, bortovой maşinaya mingenim aqlımda, a anda barğanım onıñ rasını bilmeyim уже. Anam rametli beş can, üç bala, bitam bar edi, qartanam. Beş can bizni töktiler anda. Soñ özbekler bize bir köz evi berdiler. Ne qapı, ne pencere, ne bir şey. Ana onda oturdıq. Anam rametli çölde, pahtada işliy. Kolhozın raisi de qamcınan, az işliysiz dep qamcınan anamı ura ekenler. Традицию встреч односельчан продолжают дети и внуки уроженцев Буюк-Мускомии. С каждым годом, по словам организаторов, к ним присоединяются новые участники. У меня дедушка здесь родился, вырос. Мама родилась в 43 году. Бабушка у меня тогда с Краснодарского края, она как бы мама моей мамы. Хмара Татьяна Ивановна ее звали. Она работала, табак они собирали. Тут вот неподалеку до сих пор ферма она находится. А дедушка у меня Ильясов Белял Джилилович звали. Он 13 -го года был у меня, работал в сельсовете. Я услышал, что здесь встречи проводятся, как бы односельчан. И вот приезжаю как бы специально каждый год, чтобы дуа сделать. Meni qarbam tamırları mından, Büyük Muskomiyada, Orta maalede yaşay ediler. Anam da 91-ge kelip, 2 yıl oldı keçingenine, özüniñ köyüne kelip. Rahmetli qarbam aytqandı, mağa baqıp, qızına baqıp, ne olsa da dağ dağnan körüşe degen laf bar. Eger tim barıp da Qırımğa köçken olsañız, ilâcı olsa köyge barıñlar dediler. Ana öyle de yaptıq. 89 yılı kelip men yerleştim. Ondan soñ anamları, qardaşlarım köçürip keldik. Для гостей встречи это возможность послушать такие ценные рассказы стариков, познакомиться с односельчанами и впитать в себя воздух родных мест. И какая встреча односельчан без ароматного плова? Все выходцы из Буйк-Мускомии обязательно собираются за общим столом.